West Karbi Anglong pen Meghalaya State ahon Mukroh along rat pen raikom saikhi angbong kachetengkheng ajok bang throk apran kedam. Tarapung Borpung havar kedo arat atum aphan non puanta kesung pen jok un-elang. Ingdeng 22 Hojai Karbi Freshers cum Social Meet kebi. Kardom, pini Prime Time abirta along pen Lesangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Birta kelongdun ateng ke Jirikindeng Police Station angkang West Karbi Anglong pen Meghalaya State ahoi along Mukroh ahavar Karbi Anglong athengpi kanghu achomang akhei atum aphan Karbi Anglong Forest atum kenepdun ahut Mukroh ahavar achomang atum rat thurpaksi nep longledetlo. Lapuson apor ahut Assam Police atum aphan katengkheng ajok sai jokje hile pen ap nangkoklo. Labangso hile ke-ap ahut bangpho achomang atum aphan hile amu kero ajok adim along amat apran damjuilo pusi birta long. Assam Police ahile amu kero pen apran kedamjui bangpho achomang atum amen lake Thal Shadap, Nikhashi Dhar, Shik Thalang, Tal Nartiang, Shirup Sumer atum henlo. Lasonthotsi lapuson apor ahut Karbi Anglong Forest Guard Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan chomang akhei atum katengkheng ajok apran damjuilo. Bangpho kethitang achomang akhei abang arpum ta Meghalaya Jaintia Hills SP, DC atum pen postmortem asai keklemji aphan chepondetlo. Halaso ahavar hin hin akhei angbong kacharbo kavedetji aphan mate soluk sodak kavedetji aphan Meghalaya CM Conrad K Sangma pen rat aphan kachiningri pedopon. Lapu West Karbi Anglong SP ahin pen kaningjepon alam arjuponsi. এতিয়া এই আমাৰ যিটো forest range অফিচাৰে, protection অফিচাৰে এটা খবৰ দিলে যে তেওঁলোকে এখন illegal timber towards Meghalaya, West জয়ন্তীয়াসকলৰ ফালে লৈ যাবলৈ গৈ আছিলে। ৰখাব কোৱাত নৰখাওঁতে তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ DBL গানেৰে ফায়াৰ কৰোঁতে গাড়ীখনৰ এটা টায়াৰ পাংচাৰ হয় আৰু আপোনাৰ গাড়ীখন ৰখে। তাৰপিছত তিনিজন মানুহ, কেইবাজনো মানুহ আছিলে, তাৰে তিনিজন মানুহ তেওঁলোকে কৰায়ত্ব কৰিব পাৰিলে আৰু মোক লগত ফোনত কথা হয়। তাৰপিছতে মই মাকৈলুম আউটপোষ্টলৈ লৈ আহিব দিলোঁ। মাকৈলুম আউটপোষ্টত য'ত আমি আছোঁ এতিয়া, ইয়াত হেণ্ড অভাৰ কৰিলে। তাৰপিছত আমাক পুলিচ এছিষ্টেণ্ট, কিন্তু টায়াৰ পাংচাৰ হোৱাৰ কাৰণে টায়াৰটো ফিট কৰি থাকিব পৰা নাছিলে, কিন্তু in the mean time অলপ অলপকৈ মানুহ আহি পেলাই গেডাৰিং হ'ল। ঠিক 6:30, 7টামান বজালৈকে তাত মানুহ বেছিকৈ যেতিয়া গেডাৰিং হ'ল, তেতিয়া কলত খবৰ লৈ আছিলোঁ। মই ৱেষ্ট জয়ন্তীয়া হিলছৰ SP ৰ লগতো কথা পাতিছিলোঁ। তাৰপিছত আমি ট্ৰাকখন এৰি থৈ পেলাই মানুহখিনি বেক কৰিবলৈ কৈছিলোঁ, কিন্তু অলৰেডি দুইফালৰ পৰা মানুহে উঠি আমাক ওপৰত এটেক কৰিলে। আমাৰ পুলিচৰ মানুহৰ ওপৰতে দা কটাৰী লৈ পেলাই এটেক কৰিছে। ইফালৰ পৰা এটা, এতিয়া আমি তদন্তত কৰিলে ওলাব, কোনোবা ফায়াৰিঙৰ চাউণ্ডো শুনিছে বুলি কৈছে। গতিকে আমাৰ মানুহে যেতিয়া ব্লেংক ফায়াৰ কৰিবলগীয়া হৈছে, তেতিয়া আহিলে। পিছত আমি গম পাওঁ যে তিনিজন খাচী মানুহ, জয়ন্তীয়া মানুহ আৰু এজন কাৰ্বি ল'ৰা, হোমগাৰ্ড ল'ৰা, ফৰেষ্ট প্ৰটেকশ্যন আছিলে, তেওঁলোকে ঢুকাইছে। আৰু এতিয়া আমি গম পাইছোঁ যে আৰু দুজন মানুহ on way to Jowai hospital, Jowai medical ট্ৰিটমেণ্টত তেওঁলোক ঢুকাইছে। News report, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung Borpung ahavar arat aphan non puanta Parivartan asorkar le damdelang. Social media lapen mai meeting along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lam kethanpon ke Karbi Anglong ke chingthurpiklo pu kaningjeponver abangke lapu Tarapung Borpung arat aphan ke atomon japdam phri anta kavedet ajok keso ke-un-e kachepon anta pe aja-e pensi non puanta chepon nangbomlang. Lasonsi Nilip constituency keparlo Borpung mate GP Longki Hanse arong amekar Sarsing Phangcho achor Tado Terangpi penang anajir kiding keso kepangji dolo. Hadak ahavar along se kelang ahem kavedet ajok doctor along se chelang longledetlo. Lapen se kachelangji aphan kedam kevang akesung kedokok ajoksi lason kachema nangkoklo. Pinpur damsi nang pu-an akeso kepangji nang lapen kesung kepho nang lake hadak ahavar along kachingthur ason kele damdedet ajoklo. Lasi sai jokje Borpung pen Dolamara kilometer 35 an ajak kahelo sitame kecharchong pe ja-e pen sitame van nangkoklo. Lasi non BJP kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Dr. Numal Momin lapen local MAC Pabitra Rongpi atum sitame Tarapung Borpung ahavar arat akesung aputhak nanglangpontha pusi ningje. Lapen non keso kachelang along nangrapdunvektha puta kachiningri padopon. Nelitum ke ha GP Hanse sir. Bangso keso ke ningkan ko-an bak dolo, ma chiklo jon an bak dolo? Chiklo jon dopo ho, hopta thom lo. Hopta thom lo di. Tangte nangtum keso kachelang aphan konane kepon lapuson dolo ma non? Ave ke avelang, sitame nelitum ke kachelang ya avarsai kachinine ong tangka poisa ta ave keduk thektik. Amatsi ingkon ke detlo, lasi pon aphan tangka poisa kave. Ajoine si ladak nangchington ho. Oh, dak nangchington di. Oh, tangte nanglitum keso ha Borpung pen dak an la-an kahelo ke kosonsi nangtum kevanlo? Nelitum ke lapu nangcharchong pensi kevanlo. Anang balo, nangcharchong pu janlo yo. Nangcharchong si vanlo di. Motor ta keduri pen ajok. Hadak Borpung along ke si kachelang hem ave di? Avelang. Oh. Kopi, CEM Gobindo Rongpi pen sir. Si Gobindo Rongpi pen sir CEM. Nangrap pen ta pusi nangchini ri. Lapen komatne ning keme pen nangkerapji abang dole pute la screen along kepipon account number 35184489909, IFSC code SBIN0009403 along kahumriji aphanta kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live. Toklang henlo khei kachesong amei thengtom. Toklang jongsi ave pulotangte pirthe kedo kangtingkuk asonsi nangman. Today a Reader, Tomorrow a Leader pu athepi enponsi Hojai Karbi Students Association atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 22 Hojai Karbi Freshers cum Social Meet ajaimek pamanpon. Bangso amei along non het kethurmi ove kimi atum Hojai rongsopi along kecharlidun akorte ingjir do-an atum aphan karcho kedeng ajaimek sitame pamanpon. Lapen kethurmi ove kimi atum pen bidi so-re pusitame chethan chimumponsi mesen me-et pen bangso Freshers Meet talonpon. Nelitum labangso amei kebipon lake non kethurmi ove kimi atum aphan jasemet toklang ahin kapaprangdun lapen akangtui angdeng an kengkam kachedordunji aphansi kemangpon. Lapen pini abangke bang 300 sose abangphu bangphi atum aphan archo ponlonglo pusi thanpon. Pen ningkan 22 lo. Lasi pini labangso ningkan 22 kechok along Karbi Freshers pen Social Meet amei ta padoponlo. Lasi labangso amei along itum West Karbi Anglong pen an riso ejang atum dak ketonglo athe West Karbi Anglong si direct Hojai si itum education aphan ke environment mesen si prepare si me-olo labangso Freshers Meet kebi itum penang an ove kimi atum pen interact longlo, alangli kematha, alanglitum mane dreams lo longlo. Lapen dak Hojai district along la Hojai KSA pu amahang kepathu apot la founder atum anta chorolo, lapen non kedobom la Hojai KSA along keklem meiphu pen chenglok kongchuk bang do chorolo. Lasi ilitum Karbi akhei tame bang bang akhei ason kaprek kaprek ahavar along ta itum ariso ejang chingrum nangji. Halaso chingrum pulote itum halaso kachingrum ajakong pen itum ariso ejang atum penang awareness doji lapen penang kachini kangting ahormu tame non son chetonglo, halo pate labangso kachini ahormu chinipo lasi pini. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kevangjilang apor ahut pusitame nangcherap chetodunbom nangji pusi kachiningri padopon. Hello. Dia nelitum ladak akaprek aphan nelitum dak kevang kali. Nelitum dak kevang ke kacharli aphan. Lasi jongsi kacharli aphan jongsi ansose nelitum akhei jongsi paphrang nangji pulote kacharli aphan abang ke council pen mane nangbor-idun nangji. Non kedamtang pusitame kedamtang aphan pen tuli pen nelitum ladak Hojai KSA pen sasti bom aling sitame council pen mate CEM pen sitame kaike sitame nangcherapdunlo. Puvoiphit pusitame nelitum mane ining loi ma longle ma laso ining kethe ining kebi lason dokok. Lasi nelitum ahin pen kachiningri abang ke lalo je la angtan kacharli atum an aphan la freshers kebi pen adanglok la kacharli ahin kapaphrang ponji aphan nelitum aphan isi council pen budget ta nangthik pon asonte isi nelitum ahin pen. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun KSA Inglongpho meiphu Thangsing Timung, HKSA abari meiphu kongchunbang pen kedanglok Greater Guwahati Karbi Students Association ahin pen Bikha Tokbi, Dimasa Student Union Hojai, Rangsina College Union Body, Samson Sing Ingti College Student Union Body atum chetongdun. Laso along KSA Inglongpho meiphu Thangsing Timung ahin pen Hojai arongsopi along kecharli akorte ingjir atum aphan kepanong pipon Karbi hemtun kimi kimrang kapetang daprangji aphan kachiningri padopon. Kadokave student dak Hojai college, junior college nelitum pangrumpet pensi labangso ajai nelitum ajai mek dengponlo. Lapen nelitum pini ladak kachethan kachimum pon ke itum ansose dak Hojai lo kacharli kevang, angtan pen kevang itum dak Hojai lo nangkacharli kevang pen ansose nelitum sitame nelitum methang adim kedam pen ehem eri lapen itum amonit atum aphan ansose kachethan chimum thekji aphansi nelitum chethan chimum ponlo. Vothatlangso pen Protap Kathar, Karbi Anglong Live. Bithung Rengthama MAC constituency arlo Hanthor arong Harsing Teron Habe ahem athengno along kedamtang Phaikuni niphai 21 arni kechengsi aphong Kronjang Chingrum Amei amahang kethek arni talon ponlo. Bangso amei Kronjang Chingrum Amei ameiphu Rupbonsing Teron pen mei chepahemphu ponsi mei kepha alamthe chunbang Harsing Teron pensi jai ponlo. Bangso amei along kenangsot Teron akur kosonsi chelonglo mate Teron keplang aphurkimo si chingvai chingsai ponlo. Teron pu akur kachelong abangphu Teron rongsopo amen lam kethan atum anta paledam et saidelo. Mei along klang ponlo lake Teron atumsi Lokhi mate sok kelongcheng abangphulo. Lasi Teron rongsopo si Lokhi longponchenglo. Lapen bangso sok Karbi kurpho atum aphan anta ron ponlo. Sok te ponbom lapen ron ponbom apotsi Teron pulo. Lahelo Teron pulo puta than pon. Bonta ahokpet kopilone ladak chini un-ele. Kronjang Chingrum Amei pini ningkan isi kepleng along kadokave pherangke keklem abangphu atum aphan kadokave sitame nelihin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi ahoklo ladak Rongkhang Longri Amei abangke Kronjang Chingrum Amei ningkan isi kepleng pini arni abangke. Lasi ahoklo ladak Nokhum throk pu nelitum kachepangrum nangkok alamthe abangke lahenlo. Ladak Karbi kurpho angbong pen sitame Teron asor sitame kalanglo. Lasi labangso amei along kachingvai ponbom lapen kachethan pon abangke ladak abangke Nokhum lote Nokhumlo. Akaprek alam chethan ponpe, rat chari ahin ponpe, ladak pini amei kachetong abangke Nokhum aphan anchotji. Lapen ke hala kurphli atum aphan sitame, anokhum atum aphan kero pon sitame ave, lapen ke sorsa pon sitame ave. Ilitum ta Karbi kurpho angbong ke Teron atum ta isi Nokhum mate Teron atum ta kur kangthim penang apot itum ta Kronjang Chingrum pu itum ta chipudun longji aphan nelitum pini puthot ako dak nelitum Rongkhang Longri, Longri krehini do, nelitum dak Nokbari pupe ba Umaha pupe, Kiling pupe, Umnarong chipupe pinsi nelitum la Nokhum throk korte ne pen, ne punu ne pesar ne pu atum pen nelitum chehanglo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.